Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling. A menger klenger Sendung Lëtzebuergesch léiere schwätze mer haut iwwer déi trennbar Verben. Da kucke mer eis dat emol un. Sou, ech hunn iech en Exercice preparéiert. Ausfëllen, Fëllt wann ech gleeft alles richteg aus. Fëllt de Lückentext wann ech gleeft richteg aus. Also dat ass kloer. Mar vläit e bësse méi grouss. Sou. Nach méi grouss. Sou, ja. Also, zwee Beispiller. Infinitiv opmaachen. De Buttik mécht um 8 Auer moies op. Dat ass also en trennbart Verb. Dir hutt hei d'Basis maachen an hei virdrun, dat nenne mer eng Verbpartikel. Et gëtt och Leit, déi nennen dat Prefix, mee Prefix ass e bëssen onglécklech, well et ass jo net fix. Et. Bougéiert. Also, de Buttik mécht um 8 Auer moies op. Hei hutt der d'Verbpartikel um Schluss. An dann zoumaachen, de Buttik mécht um 6 Auer owes zou. Do feelt de Punkt. Ufänken, De Cours fänkt um 11 Auer un. An hei hutt der och erëm den N. deen optaucht, den N ass hei virum F ewechgefall. Ophalen, dat ass de Géigendeel, de Cours hält um 13 Auer op. Umaachen, dat ass erëm d'Verbpartikel un, also den N, dee virum M ewechfält. Wéini Méchs du däi Computer un? Hei kann een eventuell och soe wéini mëss du, mee ech hunn elo an de Léisunge just méchs du däi Computer un. An amplaz du kann een natierlech och soe wéini méchs de däi Computer un. Ausmaachen, wéini méchs de oder wéini méchs du däi Computer aus. Dat ass also umaachen, ausmaachen, allumer, éteindre bei Maschinnen. Sech umellen, s'enregistrer. Wéini mells du dech fir de Cours un? Och erëm den N. Sech ofmellen, dat ass de Géigendeel, annuler son inscription. Wéini mells du dech fir de Cours of? Wéini mells du dech fir de Cours of? Erausgoen, sortir, Ech ginn net aus dem Haus eraus. Hei kënnt der och soen, Ech ginn net aus dem Haus raus, also ouni e. Eragoen, Ech ginn net an dat Haus do eran. Och hei Ran geet och. Donc sortir, entrer, uruffen. Wéini riffs du mech eemol un? Den N, hei ass en nees. An riffs, dat kritt just een S. Wéini riffs du mech eemol un? Hei ass och ee vun deene rare Verben, wou een och en Dativ ka setzen. Wéini riffs du mir eemol un? Astellen, embaucher, Firwat stells du mech net an? Sou. Heemfueren, Wéini fiers du heem? Gëtt och ganz dacks verwiesselt mat doheem. Doheem ass eng Positioun, Ech sinn doheem. Wéini fiers du heem? Dat ass eng Beweegung. An dann fortfueren. Wéini fiers du fort? Dat ass och e bësselche komesch, well eigentlech geet wéini fiers du, dat geet duer, quand est-ce que tu pars, wéini fiers du fort, dat ass zweemol dat selwecht. Wéini fiers du dat, wéini fiers du fort? Mee et ass ëmmer entweder mat engem Auto oder engem Vëlo. Also et ass net zu Fouss, wéini, dat ass also net heem goen, wéini gees du heem? Oder fortgoen, wéini gees du fort? Wéini fiers du fort? An dann hu mer hei nach eng Kéier eropgoen. Seng Temperatur geet ëmmer méi erop oder erop. Seng Temperatur geet net méi erof. Dat ass also dann. Net gutt. Seng Temperatur geet net méi erof. Ech hunn Iech dat och hei eng Kéier higeschriwwen. Eropgoen ass dat selwecht wéi eropgoen. Erofgoen ass dat selwecht wéi erofgoen. Erop, c'est monter. Erofgoen, c'est descendre. Erausgoen, sortir. Et eragoen, entrer dans un bâtiment. Eragoen. Erausgoen heescht och sortir en boîte. An dann hutt der hei, Gees du rop oder rof? Ech gi rop oder ech ginn erop. Da musst der natierlech oppassen, wann der den e sot, da musst der hei och déi zwee n soen. Méi sou Informatioune fannt der am Buch Schwätzt Dir Lëtzebuergesch, Niveau A2, Säite 53, Säit 136 a Säit 137. Sou, da verbessere mer dat elo mol nach. Hei ënne riets hutt der jo de Knäppchen, de bloe Knäppchen. An, boah, ech kréien se elo net, ah dach, bal all, bal all. Sou, elo hunn ech se awer um Ecran an da verbessere mer. Fantastesch, alles richteg, ass dat net wonnerbar? An dat war et och scho nees, da ginn ech hannescht a mäin Haaptmenü, deen ass dann hei, an ech maachen de Logo aus, dat ass et och en trennbart Verb, ausmaachen. An ech weisen iech nach meng Kontaktadressen, exercice.lu, grammaire.lu, ech sinn op Facebook, op Youtube an déi Bicher mat deenen ech schaffe, Verbentabellen op Lëtzebuergesch, 170 Witzer op Lëtzebuergesch a virun allem an de Verbentabellen hunn ech ganz Kapitelen iwwer déi trennbar Verben. Dat war et och schonn nees. Ech soen iech villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.